Pesalome ya 58. Go busolosa baatlhodi ba ba sa siamang. Loboko lwa ga Dafita lo lo kwaletsweng mo Pedisi, lo lo opelwang ka moopelo wa O Seka wa Senya. Lona beng ba thata, a ka nnete lo bua tsa tshiamo? A lo sekisa bana ba batho ka tlhamalalo? Nnyaa, lo akantse tshiamololo mo dipelong. Lo lekanyetsa batho bokgopo jwa diatla tsa lona mo lefatsheng. Baikepi ba sale ba tenega go tswa botsalong. Ba ba buang maaka ba ntse ba timetse go tswa botsalong. Ba na le botlhole jo bo tshwanang le botlhole jwa noga. Ba tshwana le lebolobolo le le bosusu le le thibetseng ditsebe, le le sa reetseng mantswe a baloi le fa e le lentswe la moopi yo o rutilweng tsa go upa. Modimo roba meno a bona mo melomong ya bona. Morena, kgola meno a ditawana, a ba nyelele jaaka metsi a elang, a ya fa hula metsu ya gagwe, a nne jaaka e titinegileng. A ba tshwane le kgopa e gakologang e ntse e gagaba. Ba tshwane le sefolotsana se se sekang sa bona letsatsi. E tla re dipitsa tsa lona di ise di utlwe molelo wa setlhare sa mmitla, ledimo le segogole, se sale se tala gongwe se setse se tuka. Mosiami o tla itumela fa bona pusoloso, o tla tlhapa dinao mo mading a baikepi. Ke gona batho ba tla reng, ruri mosiami o bona tuelo, ruri Modimo o teng o a tlholang batho mo lefatsheng.